Nì sinn fear còmhla. Nì fear còmhla? Yeah. We've got Megan. Yes! That's glè mhath. Shit, math. Innis Tìlidh, cuimhne agad orrasan? Oh, yeah, na bha iad a' dol. For sure, yeah. Oh, yeah. Tha cuimhne agam. Agus rinn iad a' chùis air Sasainn. Seo agaibh Tadhal, pod-chraoladh ùr mu Chupa na Cruinne. Còmhla riumsa, Hannah McCurdy, agus còmhla riutsa, Calum MacIlleathain. Tha sinn ri chluinntinn air BBC Sounds agus ri fhaicinn air iPlayer a' BBC agus air YouTube BBC Alba. Agus còmhla rinn airson episode 5 agus cothrom fhathast aig Alba an ath chuairt a ruighinn, tha Catherine Tinney agus Calum MacIlleathain. A Chatherine, a Chaluim, ciamar a tha sibh a' faireachdainn a-nise, an dèidh geama Morocco? Well, nas fheàrr na bha mi 's dòcha às dèidh an geama fhèin. Yeah. Tha sinn beò fhathast le cothrom faighinn troimhe agus bha dùil agam son treis nach robh mise a' dol a dh'fhaicinn Alba aig Cupa na Cruinne gu bràth. Seo a' chiad turas dhòmhsa, so tha mi toilichte leis a sin. Tha sinn fhathast anns an fharpais, tha dòchas fhathast beò, 's e deagh rud a th' ann an sin. Agus, yeah, thu fhèin? Tha mise a' faireachdainn sgìth, le Morocco. Tha mi toilichte gu bheil teans fhathast againn, ach mì-chinnteach. Tha mi a' feuchainn gun a bhith dubhach mun an rud air fad. Ach 's dòcha gum bi gu leòr ann an trì puingean. No 's dòcha gum buannaich sinn an aghaidh Brazil. Sin beò an dòchas. Bidh cothrom againn 's dòcha cnuasachadh air geama Morocco an ceann mionaid. Ach airson tòiseachadh, mar as àbhaist, rudeigin math mu Chupa na Cruinne. Dè an rud as fheàrr a chunnaic sibh ceangailte ri Cupa na Cruinne, chan fheum e fiù 's a bhith buileach mun bhall-coise. Dìreach ro gheama an aghaidh Morocco, chuir mo phiuthar dealbh thugainn agus 's e Auntie a th' annam a-rithist. So rugadh nighean mo phiuthar an t-seachdain-sa agus chuir i dealbh thugainn bhon ospadal dìreach ron gheama, i fhèin le tablet a' coimhead, well, deiseil, a' dèanamh deiseil airson coimhead air a' bhall-coise còmhla rithe. Ò, tha sin cho snog. Tha sin fàilte dhan t-saoghal agus tadhal airson Morocco às dèidh mionaid. Ò, fhios agam. Fhios agam. A Chaluim, dè mu do dheidhinn-sa? Tha, faic sibh geama na Gearmailt oidhche eile? Ò, tha seo gu bhith na dhragh, ma tha Oh, no. Dà Chalum sa stiùidio. Ach co-dhiù, a Chaluim, cùm ort, is gu robh thu a' tòiseachadh. Feumaidh sinn àireamhan no rudeigin. Calum Tìr-mòr, 's dòcha. Yeah. Chunam-sa, 's e, well, tòisichidh mi fhìn. Tha, ghlac rudeigin mo shùil agus 's e caiptean na Gearmailt, Joshua Kimmich. Agus rudeigin annasach mun duine seo, eu-coltach ris a h-uile duine eile, agus gu math old school mar a chanas iad, tha e a' cur an lèine aige taobh a-staigh na briogais ghoirid aige, agus 's gann gu bheil duine a' dèanamh sin. Sin mar, nuair a bha mise a' fàs suas, bhiodh an coach ag innse dhut, feumaidh tu do lèine a chur a-staigh anns na briogais ghoirid, chan fhaod tu miotagan a chur ort, chan fheum ach muinichillean goirid a bhith ort. 'S tha e fhèin a' cumail ris a sin. So chòrd siud rium. Aye. Glè mhath. Ma bha thu a' dol a dhèanamh dealbh de chluicheadair Gearmailteach, German efficiency, Joshua Kimmich, sin e. Sin a th' ann. Sin e dìreach. Calum Òg. Nise, feumaidh mi seo a lorg. Chunnaic mise rud anns na pàipearan-naidheachd an latha eile, agus chan ainmich mi duine, ach bha dealbh ann de bhuidheann thall ann am Boston, measgachadh de bhalaich 's de chlann-nighean. Agus 's e an naidheachd a bha sgrìobhte, no an tiotal air an aithris a bha seo, Bairn in the USA, Boston braces for Tartan Army baby boom as smitten American singles enjoy World Cup flings with kilted Scotsmen. Cha can mi càil a bharrachd ach gu bheil Gàidhlig aig dithis san dealbh. Ò, sin math. Sin an rud as fheàrr a chunnaic mise gu ruige seo. Ò, tha mi air tòrr fhaicinn mu na Boston Bairns mar-thà. Chì sinn dè thachras an sin ann an naoi mìosan. Saoil, bu chòir sin na h-ainmean, am bi tòrr Johns agus Scotts a' nochdadh cuideachd? Yeah. 'S dòcha barrachd Calum, 's dòcha. Dè mu do dheidhinn fhèin, Hannah? Dà rud, am faca sibhse na videothan de na, bha tunnag aca aig raid ann am Boston. An snog. Tha mise an dòchas gur AI a bh' ann, ach coltach nach e? Yeah, bha mise den bheachd agus an uair sin rinn mi Google e agus, yeah, cha b' e AI a bh' ann idir. Agus dè eile, ò, an dealbh. de McTominay air an làr, 's e a' faighneachd airson breab teanas. Ma tha sibh air fhaicinn, tha sibh air fhaicinn. Tha mi ag ràdh. Mar a chanas iad, 's e stunner wall penalty. Yeah, so sin. Canaidh mi sin. A-rithist. Yeah, chan eil mi a' dol a ràdh an còrr. Tha mi an còrr. Ach, yeah. 'S e breab teanas a bu chòir a bhith ann, nach e? Agus, well, bha trì cothroman againn 's dòcha. Yeah, chanainn. Ach trì 's dòcha, yeah. McGinn agus McTominay, yep. Bha, bruidhnidh sinn mun a' gheama an-dràsta 's dòcha, bha rèitire dìreach, bha e tough, nach robh? Bha e airson leigeil leotha cluich, tha mi a' smaointinn, ach aig an aon àm nuair a tha breab peanais an uair sin a dhìth oirbh mar sgioba. Yeah. Dè bha sibhse a' dèanamh aig an àm? Bha thusa ag obair. Bha mise ag obair, agus bha triùir againn a bha san stiùidio dhan a' bheachd gur e breab peanais a bh' ann. Yep. Calum Dòmhnallach, a bha ag aithris còmhla ri Ailidh Gòbhaig, cha robh esan dhan a' bheachd gur e, rud a bha annasach. An fhear aig McGinn, bha mise gu dearbh a' smaoineachadh gur e, cha robh mi buileach cho cinnteach mu McTominay. Ach bha mi a' smaoineachadh gur e cairt-dhearg a bh' ann, Diop, nuair a shlaod e Che Adams sìos. Yep. Co-dhiù, bidh sinn a' gearan. Bidh. Catherine, càit an robh thusa ga choimhead? Uill, cha robh mise ag obair agus bha mi ann am bàr còmhla ri caraidean. Aha. Ga choimhead, yeah. Ciamar a bha? Inntinneach, bha am bàr gu math sàmhach. Sàmhach? Sàmhach, cha robh, uill, cha robh guth ri chluinntinn, bha e làn gu leòr, ach bha a h-uile duine gu math tense. Nearbhach. Bha sinn uile gu math nearbhach, agus bha dìreach, yeah, uill, às dèidh mionaid, chuala sinn a h-uile duine dìreach, agus, yeah, dh'fhàs e gu math sàmhach. Bha mise ann an seòrsa fan zone, àite làn dhaoine, 's dòcha 200 neach, ann an Ionad Nibheis anns a' Ghearasdan. Agus dìreach mar sin, chaidh e gu math, bha e gu math flat anns a' chiad leth. Ach thòisich iad a' seinn òrain anns an dàrna leth, agus 's dòcha an leth air a thìde mìre, bha spionnadh a' tighinn ann, bha daoine ag èigheach barrachd. An do thachair sin anns a' bhàr? Cha do thachair, bha rud beag èigheach ann is rudan mar sin. Co-dhiù, fhuair mi cothrom deoch no dhà fhaighinn agus pie. Oh, yeah. Glè mhath, glè mhath. Bha mise aig banais, mar a thuirt mi. Agus ann an dòigh, tha mi toilichte gun robh disco a' dol aig an àm. Oir cha robh e a' faireachdainn cho flat, cha robh, chan eil fhios gu dè cho chuile duine sàmhach. Ach, yeah, bha dùil agamsa gum biodh sinn, yeah, 's dòcha, An robh an t-uabhas dhaoine aig a' bhanais le fòn? Bha, bha. Uill, bha bòrd ann, so bha a h-uile duine a' dannsa, ach an uair sin bha, bha mi a' smaoineachadh mu dheichnear againn le fònaichean-làimhe air a' bhòrd ga choimhead bho thaobhan eadar-dhealaichte, ach, yeah, chaidh sinn dhachaigh an uair sin airson an dàrna leth. Agus bha, yeah, cha chreid mise gun robh sinn cho dona sin. Tha mise a' faireachdainn, chan eil fhios gu bheil mi a' faireachdainn math mun a' gheama an aghaidh Brazil, ach chan eil mi a' faireachdainn, tha mi a' faireachdainn mar gu bheil seans againn fhathast. Tha mi a' smaointinn, so sin mar a bha mise a' faireachdainn dìreach às dèidh an geama fhèin. Ach an ath latha, a-rithist nuair a smaoinicheas tu air, agus mar a bha sinn a' cluich san dàrna leth, well, chan eil fiù 's san dàrna leth, ach 10 mionaidean mu dheireadh, 's dòcha. Tha mise a' smaointinn gun robh sinn gu math fortanach nach d' fhuair Morocco barrachd na aon tadhal. Yeah. Air thoiseach air a' gheama, am biodh sibh air a bhith toilichte call 1 gu neoni an aghaidh Morocco? Bhithinn-sa cha mhòr riaraichte leis. Yeah. Tha mi a' smaointinn gur e, 's e rud ann an dòigh a thug dòchas dhomh, an 10 mionaid a tha thu a' bruidhinn air sin, bha an luchd-leantainn far an robh mise cha mhòr a' sùileachadh gum bu chòir Alba tadhal a chur. Yeah. 'S bha sinn ag amas an tadhal a chur, seach a bhith dìreach a' gabhail ris gu bheil sinn a' dol a chall. Yeah. Bha mise a' faireachdainn nan robh 10 mionaidean ann a bharrachd gum faigheadh sinn rudeigin às. Yeah. Aye. Tha sinn a' dìochuimhneachadh cuideachd cho math 's a tha Morocco. Tha an t-àireamh aca sna rangannan agus a bharrachd air suidheachadh gu math annasach ann an cuairt dheireannach Cupa nan Dùthchannan Afraganach, chan eil iad air call ann an 30 geama. Yeah. Tha iad cho math. So, cha chreid mi gun robh sinn cho dona sin. Agus mar a thuirt, dè thuirt Steve Clarke goirid mus do thòisich sinn ann an Cupa na Cruinne? Don't get pumped. An e sin a thuirt e? Like, you know. Bha tòrr nas èibhinn an turas sin a bha aig na Euros. Yeah. Aye. Ach bha mise cinnteach, bha mi a' coimhead an geama eadar Morocco is Brazil an t-seachdain sa chaidh agus às dèidh mionaid no dhà, bha mi a' faireachdainn gu math nearbhach mu dheidhinn. Yeah. So, tha mise a' smaointinn gun do rinn sinn nas fheàrr na bha mise an dùil. Ach, 'S dòcha gun gabh sinn... Bha mi cho dòchasach cuideachd, ro làimh. Yeah. Agus that's how sinn a' fàs excited, agus, yeah. Dè ur beachd air na cluicheadairean mòra againn, McGinn, 's dòcha Robertson, McTominay? A bheil iad air gu leòr a dhèanamh? Tha iad air a bhith nan tàmailt, nam bheachd-sa gu ruige seo, gu h-àraidh McTominay. Ach chan eil fhios agam an e McTominay sgorach is gu 's e far a bheil e air a bhith a' cluiche. So, bha Coinneach MacIlleathain sgoinneil nuair a thàinig e air rud nam biodh tu air àireamh bho chionn trì bliadhna gum bithinn ag ràdh sin, cha bhithinn air do chreids. Ach bha esan sgoinneil, so thug e cothrom dha McTominay a bhith nas fhaide air adhart, far a bheil e cho èifeachdach. Ach tha mi ri tàmailteachd gu h-àraidh le McTominay agus Andrew Robertson, a-nis, ach chan eil fhios agam an còrd e ri mòran, ach bhithinn glè thoilichte Tierney tòiseachadh far a bheil Robertson, is an uair sin Robertson a thoirt far na being aig, ma, uair a thìde no rudeigin. Inntinneach, inntinneach. Yeah, bha sinn lag aig a' chùl, chanainn. Like, bha mearachdan ann, sin an rud, ach chan eil mise a' tuigsinn, agus 's dòcha gun till sinn chun sin, chan eil mise a' tuigsinn carson nach robh Shankland a' cluich. Ann an dòigh. 'S e cluicheadair, 's dòcha, as traidiseanta a bhith aig an aghaidh a th' againn, you know, bhiodh e math fhaicinn an aghaidh Brazil, 's gu ma tha sinn a' dol a thadhal, cò eile a tha dol a dhèanamh sin. Well, cò eile, sin a' cheist, oir thug e an uair sin Dykes far a' bheing, ach, you know, cha bhi e a' cur cus tadhail. Cha bhi agamsa leis. So, yeah, co-dhiù. 'S dòcha gum faigh cothrom beachdachadh air sin dìreach, Anna. Oir mar a chì sibh, faic sibh na cairtean seo air ur beulaibh. Tha sinn a' dol a chluich geama. Cairt dhearg, cairt bhuidhe, no ceart gu leòr. So, cuiridh mi fhèin agus Hannah beachdan air adhart, agus tagh an cairt a tha freagarrach, air neo can gu bheil e ceart gu leòr. Is tha mi a' dol a thòiseachadh, anns a' chiad dol a-mach, gun a bhith a' cur Shankland air a' phàirc anns a' gheama mu dheireadh. Cairt dhearg bhuamsa. Cairt dhearg bhuamsa, chanainn. Tha mi fhèin is Catherine le cairt bhuidhe. Ceart, well, chan eil mise a' tuigsinn. Nach e tadhal a' còrdadh ribh? Well, tha mi an dòchas gu bheil tadhal a' còrdadh riutha. Aye. Carson a tha sibhse a' toirt cairt bhuidhe chun sin? Chan eil mise a' faireachdainn cho làidir mu dheidhinn, feumaidh mi ràdh. Sin an rud, so, sin an rud. Tha mi a' tuigsinn na tha thu ag ràdh, Hannah, ach chan e cairt dhearg a th' ann bhuamsa, oir chan eil mi a' faireachdainn cho làidir sin mu dheidhinn. Ok. Tha mise a' faireachdainn làidir mun... Bha ceist agam mu dheidhinn, so. Innis tuilleadh mu dheidhinn sin, ma-thà. Presenteran Albannach a' cur lèintean de dhùthchannan eile orra. A Chaluim. Cairt dhearg! Cairt dhearg! Ach gu math furasta mearachd a dhèanamh. Thuige a tha ag èisteachd, tha Calum MacIlleathain an-dràsta na shuidhe le lèine Astràilia. Tha sin ceart. Rugadh mi ann an Astràilia. Yeah. Mar sin, tha mi cha mhòr mar na Souters, tha seòrsa cas agam anns gach dùthaich. Faca mi idir an sanas ge-tà, you can't choose where you're born, but you can choose Scotland. Sin e dìreach. Agus sin a rinn mi san àite sin. Ach tha mi fhathast gu ìre a' leantainn Astràilia, so bruidhinn an teaghlach agam ann an Astràilia, cuid dhiubh a rugadh ann an Alba, 's iadsan a' leantainn dà dhùthaich. Feumaidh gu bheil thu measail air na Souters, ma-thà. Dìreach. Cuideachd, is toil leamsa na lèintean eadar-dhealaichte cuideachd, tha feadhainn aca gu math dathach, agus, yeah. Yeah. Fhad 's nach eil sin ort nuair a tha Brazil agus Alba a' cluich. Ach gu math... Oir tha na dathan car... Yeah. Cuideachd sin. Sin an rud, tha mise a' dol a ràdh, chaill sinn agus tha thu air tighinn a-staigh an seo le lèine eadar-dhealaichte. Well, bha Astràilia cuideachd a' cluich air an aon latha, agus chaill iadsan cuideachd. Ceart an uair, a Chaluim. Tha, nuair a tha luchd-leantainn na h-Alba a' sgioblachadh suas às an dèidh fhèin, tha, mar a chì, bha na Japanaich a' dèanamh seo cuideachd. Ach faca sibh, bha fear san Arm Thartain, agus bha fear a' glanadh na sràidean ann am Boston, is chaidh am fear suas agus thug e seòrsa rake aige, is bha e a' glanadh seòrsa... Bha e cus, chanainn. Cha robh e a' dèanamh ceàrr. Cha dèanadh e sin ann an Glaschu. Ach cha chuala duine ceart gu leòr leis sin. Cha do thug duine sam bith... Well, cha thug e cairt airson a bhith a' glanadh an-àirde às an dèidh fhèin. Ach bha an duine sin cus, bha sin, mar a bhios iad ag ràdh sa Bheurla, performative. Yeah. Bha. So, cha dèanadh e sin ma bha e a' coiseachd air sràid Argyll. Aye. Bhiodh sin math. Bhiodh e math, yeah, bhiodh, ach tha mi ag aontachadh. Cus. Ceart gu leòr, ma-thà? Ceart gu leòr. Ceart gu leòr. Yeah. Dè eile a th' againn? Hydration breaks. Cairt bhuidhe, cairt dhearg, cairt dhearg, cairt dhearg, cairt bhuidhe bhuamsa. Cairt dhearg bhon a h-uile duine eile. Tha mise ceart gu leòr le dìreach tea break bheag sam bith. Bidh mi faighinn rudeigin eile bhon fridge. Seadh. Tha thu aig banais, dol suas gun a' bhàr. Espresso martini. Yeah, tha mise ceart gu leòr agus ma tha, tha e eadar-dhealaichte, ma tha, tha mi a' smaoineachadh ma tha sibh a' cluich agus tha teans às dèidh teans às dèidh teans air a bhith agaibh agus an uair sin tha hydration break ann. Chan e, feumaidh nach e rud furasta a tha sin dha na cluicheadairean, oir tha iad an uair sin a' call am momentum a tha sin a bh' aca. Ach tha mi a' smaoineachadh gu bheil iad air a bhith math. Bha e a' toirt an cothrom dhuinne san stiùidio ri an taobh, chan e hydration break a bh' ann, 's e. Feumaidh mi ràdh, tha mise gu math cynical mu dheidhinn, agus dìreach cothrom barrachd sanasachd a dhèanamh agus airgead a dhèanamh. So tha mise a' faireachdainn gu math. Tha mise leat. Sheall mise cairt-dhearg agus b' fheàrr leam nach robh iad ga dhèanamh ach gu sgiobaidh na leithid Alba, tha rudeigin feumail is tha cuideam air a bhith orra, is an uair sin tha an cluiche dìreach a' briseadh. Yeah. So 's dòcha, no, tha mi dol a chumail dearg. Ach cuideachd, tha sinn a-nis gu bhith a' cluich ann am Miami, chan e rud furasta a th' ann a bhith a' cluich. Ach tha cluicheadairean againn cuideachd, tha a' cluich san Eadailt, you know, tha daoine a' bruidhinn mun sgioba Albannach, gu leòr dhiubh a' cluich thall thairis agus tha iad cleachdte ris. Well. Glè mhath. An aon eile? Tunisia a' cur am manager aca às a' dhreuchd an dèidh aon gheama, agus tha Tunisia a-mach às an fharpais. Cairt-dhearg. Dearg, dearg. Dearg, dearg, buidhe. Buidhe. A Chaluim. Yeah, buidhe. Tha, sin dìreach mar a tha ball-coise san latha an-diugh. Yeah. Tha, mar rudeigin cruaidh air a. Ach tha mise a' smaointinn gu bheil seo a' tachairt ro thric. Is e, tha sinn a' bruidhinn air Tunisia, ach 's dòcha gu bheil sinn dìreach gu math luath, as in, chan eil seo math gu leòr, a-mach à seo. Ann am ball-coise. 'S dòcha. Yeah, tha mise ag aontachadh leat. Aye. Gu h-àraidh farpais far a bheil, tha thu air a chur na dhreuchd, ach no, a' caitheamh siar às a' bhad. Tha dìreach a' cur a h-uile càil gu tur ceàrr, feumaidh, agus chan eil cothrom aig an sgioba is mar a chunnaic sinn, dh'fhalbh iad cothrom eile cuideigin eile. Chuir e treas manager air, sin treas geama mu dheireadh. Cuideigin eile fheuchainn. Ach, why not? Cluicheadairean a' dol dhachaigh leis gu bheil leanabh gu bhith aca. Tha mise ceart gu leòr. Ceart gu leòr, ceart gu leòr. A Chaluim? Ò. Cha bu chòir dhomh. Ò, sure. Chan e a-nis sin, dìreach mar a tha ball-coise san latha an-diugh. Cairt bhuidhe. Cairt bhuidhe. Cairt bhuidhe. Aye. Ò. Cha bhithinn-sa mo dhòigh, ma bha mise nam leanabh 's nach deach m' athair a chluich Alba nuair a rugadh mi. Is an uair sin, bhithinn ag ràdh gur dòrainneach a bha e 's nach do chluich e an aghaidh Brazil, 's gu robh mise ann. Ceart. Bha feum aige a dhol a-mach is call trì neoni gu Brazil, seach mise fhaicinn a' tighinn. Well, bha dìgean an fhalla. Yeah. Cha chreid mi gur ann mun a' bhèibidh a tha, ach mun a' bhean. Aon eile agamsa, gainnead Albannaich air STV no ITV. Cairt bhuidhe, cairt dhearg bhon a h-uile duine eile. Cairt dhearg, cairt bhuidhe bhuatsa. Tha Duncan Ferguson ann, ach a bheil duine, tha Ally McCoist a' nochdadh, tha mi a' smaointinn. Ally McCoist a' gabhail. Chan eil iad a' cur oidhirp ann, tha mise a' smaointinn. Tha mi a' smaointinn gu bheil iad coma, nach eil? Tha iad coma. Sin am faireachdainn a tha mise fhèin, agus sin am faireachdainn a bha luchd-leantainn eile, nach eil idir an sàs ann an craoladh dìreach ga choimhead, agus iadsan ag ràdh, well, tha iad coma co-dhiù, nach eil? Tha e èibhinn a' faicinn Duncan Ferguson agus Roy Keane còmhla. Yeah, yeah. Tha Keane, oh, I mean, ged a tha e a' còrdadh rium air podcasts is eile, aig leth-ùine nuair a tha thu air a bhith a' coimhead sgioba na h-Alba, chan eil thu, chan eil mise co-dhiù airson Roy Keane a chluinntinn ag ràdh dìreach, well, bha iad truagh, chan eil iad math gu leòr. It's like, come on. Dìreach, tha e cho tough. A' bruidhinn air cuideigin a' dol dhachaigh 's gu robh leanabh gu bhith aca, a bheil cuimhne agaibh esan nuair a bha e a' coiseachd curaidh sgioba na h-Èireann, agus bha leanabh air a bhith aig aon de na cluicheadairean acasan 's dh'fhaighnich iad an robh esan gu bhith ri fhaotainn san deireadh-sheachdain. Like, of course. Well, he's not had the baby, has he? Yeah, yeah, yeah. Bha clip ann, bha, an e Gary Neville a bh' ann, bha e a' bruidhinn mu dheidhinn, tha mi a' smaointinn gun robh e air sgaradh, ge bith cò bha còmhla ris aig an àm agus thuirt e, "Oh, bha mo cheann na bhrochan a' cluich an latha agus, you know, cha robh mi ceart agus bha tòrr a' dol agam nam bheatha phearsanta agus blah, blah, blah." Agus thuirt Keane, "Oh, a break-up doesn't stop you stopping crosses." Like, oh, fine. Ach sin mar a tha e, nach eil, co-dhiù. Nis, tha sinn a' gluasad air adhart an-dràsta gu dealbh, Catherine. A bheil thusa airson bruidhinn mun an dealbh a tha seo? Tha dealbh, yeah. Ma tha sibh gar coimhead an-dràsta, cuiridh sinn an dealbh seo ris Cò tha san dealbh? Yeah, fhuair mi grèim air an dealbh. So, bha mise a' smaointinn gun robh sibhse a' dol a choimhead air seo, ach tha fios agaibh cò th' ann a-nis. So, well, chan eil fhios agamsa. Oir chaidh an dealbh seo a chur thugainn mar bhuidheann, agus às a' bhad, thuirt Hannah, "Ò, tha fhios agam cò tha san dealbh sin." Well, tha fios agamsa. Bha mise a' smaointinn gur e an riochdaire againn a bh' ann an toiseach. An e sin Iain? Like, càil Iain? Ach an uair sin, bha, well, Chan eil Iain, ò, sin, tha. 'S e dealbh dubh is geal a th' ann, nach e? 'S e dealbh dubh is geal a th' ann, agus dè, 10 bliadhna? Trì sgiobaidhean o, chan eil mi buileach cinnteach, sna seachdadan uaireigin. Dh'fhan na trì sgiobaidhean sin, tha mi a' smaointinn, air turas sgoile, no sgioba, turas sgioba ball-coise, sa Lake District sna seachdadan. Agus tha fear, 's dòcha gun aithnich thu, cuideigin le gàire agus tòrr falt. Sa mheadhan. Sa mheadhan. Seòrsa aodann cruinn air. Dealbh an seo, seòrsa coltas gu math sona air. Tha mise a' smaointinn gur e seo an dealbh mu dheireadh a chaidh a tharraing de Steve Clarke is gàire. Is gàire. Agus falt air cuideachd. Ah, Steve Clarke. Yep. Tha sin a' dèanamh ciall. Chì thu na aghaidh, nach fhaic. Yeah. Is e Rod Cardle? So, bha m' athair sa sgoil còmhla ri Steve Clarke agus bha iad cuideachd a' cluich sa sgioba sgoile còmhla, tha mi a' smaointinn, ach cuideachd Saltcoats Star, sgioba ionadail aca an sin, nuair a bha iad òg. Agus, yeah, a rèir choltais bha tòrr de chluicheadairean math anns an sgìre aig an àm. Agus gun robh iad a' faighinn tòrr chothroman cluich cuideachd. Sin mìorbhaileach. Glè mhath. Agus dè, an d' athair, an dad sam bith innse dhut mu Steve Clarke? Ciamar a bha? Tha mi a' smaointinn gun robh e gu math serious a thaobh ball-coise. So, bha e ag obair gu math cruaidh, thuirt e cuideachd gun robh a-rithist tòrr chothroman aig daoine eile a bhith a' cluich ball-coise ach bha, yeah, bha e follaiseach aig aois gu math òg gun robh e gu math serious mu dheidhinn agus dh'obraich e gu math. Glè mhath. Chan eil e fhathast ann an touch, chan fhaigh thu fhèin ticket. Chan eil, no, chan fhaigh mise cothrom faighinn a dh'Ameireaga, ach. Nise, dè eile a tha daoine air a bhith a' coimhead? A bheil sibhse air geamaichean eile fhaicinn, a bheil sibh gu bhith a' coimhead geamaichean eile a-nochd? Saoilidh mi, bha rudeigin a' dol fada ceàrr mun robh fear ag obair aig naidheachdan spòrs gun a bhith a' coimhead geamannan, so tha sùil glè gheur air a bhith agamsa air na geamannan. Bha mi fiù 's a' dèanamh deep dive tro na seann gheamannan aig Morocco agus Haiti. Oh, wow. Bha tòrr notaichean agam ro na h-aithrisean againn beò nach deach an cleachdadh. Dìcheallach. Abair thusa. Bha highlighters agam sa h-uile càil. Bidh thu math ann am pub quiz ma tha cuairt ann mu dheidhinn Morocco agus na geamaichean a bh' aca. Sin rud a bhios a' cur uallach orm ge-tà, mu pub quiz, 's e canaidh daoine, tha thusa ag obair ann an spòrs. Tha thusa gu bhith math air seo, 's dè mar a tha. Canaidh iad, thoir dhutsa brògan. Yeah. Tha mi a' feuchainn, ach. Yeah. Ged thu fhèin agus Somhairle a' dol an sgioba còmhla, chan eil càil a dh'fhios aigesan, tòrr eòlais agadsa. Bidh seòrsa cothromachadh ann, tha mi a' smaointinn. So, tha thusa air a bhith a' coimhead tòrr de na geamaichean, feumaidh gu robh thu sgìth, a Chaluim. Tha mi rudeigin sgìth. Yeah. Tha mi air a bhith a' fuireach gu àrd anmoch uaireannan agus ag obair anmoch cuideachd. Chan eil thu air a dhol full American? Chan eil, chan eil. Chan eil mi air geama aig 5 ceann sa mhadainn a' chiad tast. Ceart. Gu mìorbhaileach. Bha mi a' coimhead Brazil a-raoir. Ah, chan e Brazil, dè tha mi a' bruidhinn mu dheidhinn? Chan eil cuimhne agad, sin a... Tha e cho sgìth. Sin e. Tha sinn air Calum a chall. Tha sinn air Calum a chall. Tunisia, Tunisia, Japan a bh' ann, an e? Curaçao bha mi a' coimhead a-raoir. Yeah. Às dèidh dhomh a bhith a' coimhead a' Ghearmailt agus an Ivory Coast. Is an chiad uair. Mìorbhaileach, agus bha e coltach gun robh an Ivory Coast a' bhuannachadh, chaill na Gearmailtich. Bha an Òlaind a' coimhead sgoinneil a-raoir, bha na tadhail dìreach mìorbhaileach. So tha mi air a bhith a' coimhead an uabhas. Aye. Tha mise ceàrr, tha thusa gam chur ceàrr an seo, a Chaluim, cha do bhuannaich Curaçao idir, bha iad co-ionann, tha mi a' smaoineachadh, fhuair iad puing, sin a fhuair iad. Aye. Yeah. Chiad puing aca riamh. Chiad puing aca riamh. Deagh advocate. Aig, dè tha, 78, saoilidh mi? Yeah, tha fios agam, bha e car nostalgic a bhith ga choimhead nuair a bha geama càirdeach againne an aghaidh Curaçao, is a' faicinn Dick Advocaat. 'S e gu bheil e dìreach air a bheò-ghlacadh le ball-coise gum bi gu bràth, cha robh e ann do dh'airgead, feumaidh. Yeah. Ach chuir e iongnadh ormsa gun robh e fhathast beò. Nuair a chunnaic mi e, wow, blast from the past. Wow. Co-dhiù. So, tha thusa air a bhith a' coimhead tòrr. Chan eil mise air an t-uabhas ach na highlights fhaicinn, feumaidh mi ràdh. Chan eil mi air a dhol fiù 's faisg air full American tron oidhche. Tha mi a' dol dhan leabaidh agus gu math ciallach. Catherine? Chunnaic mi a' chiad pàirt de Haiti is Brazil, bha e. Tha mi air dhà no thrì fhaicinn, bha mi a' coimhead geama Sasainn agus Croatia. Bha na Sasannaich a' coimhead math an oidhche eile, an dàrna leth, bha iad a' coimhead làidir. Yeah. Ciamar a tha sibh a' faireachdainn mu dheidhinn sin? Diplomacy. Oh, tha mi a' feuchainn ri bhith gu math faiceallach. Faodaidh iad a dhol troimhe, ach fhad 's nach glèidh iad an cupa. Yeah, fhad 's nach buannaich iad. Yeah. Yeah, tha mise toilichte gu leòr. Yeah, tha mi toilichte ri sin. Tha mi a' smaointinn, bha deagh choltas orra, bha seòrsa, bha iad luath, bha iad a' cluich air an aghaidh aca, coimhead gu math cunnartach, gu math, you know, eagalach ri Alba, tha mi a' smaointinn, bha coltas ann, chuir iad na tadhail agus bha coltas gun cuireadh iad tadhal. Ach chan eil an-còmhnaidh mar sin. Tha. Agus bidh iadsan ag ràdh, a h-uile turas a tha Cupa na Cruinne ann, you know, na Euros. Ò, tha sinn math, tha sinn cho math, a' dol a bhuannachadh. Agus An e nach, tha sinn air fhaicinn. An e nach toil leinn, chan eil càil agamsa an aghaidh sgioba Sasainn. Agus tòrr dhen chluich sin, tha iad a' còrdadh rium, agus 's toil leam iad sin, thairis mar deagh dhaoine cuideachd. 'S e a h-uile càil mun cuairt air, nach eil a' còrdadh rium uaireannan. Seòrsa na miannan agus tha sinn dìreach ga fhaicinn, ga chluinntinn fad na h-ùine, tha mi a' smaointinn. Ach sin an rud a tha air a bhith math dhòmhsa mu na videos a tha air nochdadh air na meadhanan sòisealta bho Boston. Oir tha a h-uile duine a tha ann, na h-Albannaich air fad air a bhith cho math. Agus tha mi air video fhaicinn de dhaoine a tha air a dhol ann airson na geamannan aig Sasainn, agus chan eil iad air a bhith cho modhail, 's chan eil iad air a bhith cho math. Agus tha mi dìreach toilichte gu bheil sinne air a bhith modhail. Sin dè chanas mi mu dheidhinn sin. Tha mise cuideachd a' faireachdainn le na meadhanan. Gu bheil, às dèidh a' chiad gheama co-dhiù, gun robh a h-uile duine dìreach cho dubhach, agus ged a, dìreach nach robh, ged a bhuannaich sinn, nach robh iad a' faireachdainn gun robh e math gu leòr. Agus tha mi a' tuigsinn sin, ach cuideachd, dè cho tric 's a tha sinn a' buannachadh geama aig Cupa na Cruinne. Ach tha sgiobaidhean eile a' sealltainn cuideachd, mar eisimpleir Cape Verde, togail puing an aghaidh Spàinn, chan eil e furasta geamannan a bhuannachadh aig Cupa na Cruinne. No. Yeah. Cha robh sinn air a bhith ann son 28 bliadhna, 's bha e air a bhith tòrr nas fhaide bho bha sinn air geama a bhuannachadh ann. So, leam mi, tighinn a-steach dhan fharpais, 's e ceithir geamannan a bha sinn a-riamh air buannachadh aig Cupa na Cruinne. Am bu chòir dhuinn a bhith sùileachadh trì puingean? Tha fios agam. Tha fios agam. Ach an aghaidh Brazil, bhiodh trì puingean math. Bhiodh e math. Bidh sinn an dòchas nach, bidh sinn an dòchas nach bi e na rud 's a bha ann an 98 sa Fhraing. 'S e Craig Brown a bha sa cheann. Ach, yeah. Sure, Craig Brown a tha eòlach air, nach eil? Tha mi, well, bha mi eòlach air Craig Brown. Tha sgeulachd èibhinn, actually, bha Cupa na Cruinne a' dol ann an 2014, 's bha sinne mar theaghlach a' dol air cruise. 'S cha bha sinne sa phort adhair, agus chan eil ùidh a' choin aig m' athair-sa ann am ball-coise. Bhiodh sinne a' dol gu geamannan aig Ross County, 's bhiodh e a' toirt sùil air a' phàirc, 's ag ràdh, "Saoil an leig iad dhan an fheur-fàs, gu bheil iad bale of silage a gheibh sinn às a seo." Ach co-dhiù, thuirt e, "Calum, cha robh, bhithinn-sa air a bhith ach mu 13, 's thuirt e, Calum, Craig Brown a tha siud, nach e?" 'S bha mi ag ràdh, "Ma tha thusa ag ràdh gur e, feumaidh nach e." Ach cheannt e mi, 's cò bh' ann ach Craig Brown, 's chaidh sinn a bhruidhinn ris, bha sin all right, duine dòigheil. "Ò, càit a bheil sibh a' dol?" Sinn a' dol air an Norwegian Epic Mediterranean cruise. "Ò, tha, 's mise, 's tha oghaichean agam mun aois agad, ma tha thu ag iarraidh a bhith a' cluich ball-coise còmhla riutha." Bha pàirc, an deck aig a' mhullach. So chaidh mise seachdain a' cluich ball-coise còmhla ri ogha Craig Brown, agus esan a' suidhe gar cead. Feumaidh nach robh mi uabhasach math, ach cha tàinig sgioba às mo dhèidh. Cha robh e a' dèanamh scout. Cha robh. Nise, bha mi a' bruidhinn, chan eil ùidh a' choin aig d' athair ann am ball-coise. Ò, a Chaluim. Sin, tha thusa a' dol a dhèanamh ceangal a-nis. Sin gam thoirt gu beachd a' choin air a' bhall-coise. Tha cuilean agam air a bheil Somhairle. Tha e air a bhith a' dèanamh faisneachd air Cupa na Cruinne agus bha 100% aige gun ruigeadh seo an dà gheama ach gu mì-fhortanach, thuirt e, ma tha cuimhne agaibh, Gum biodh Alba is Morocco co-ionann? Bha ceàrr. Bha ceàrr. Bha ceàrr. Yeah. Chan eil e cho math ris an octopus. Chan eil. No. Ach tha Paul an ochd-chasach. Yes, mar sin coimhead seòrsa percentages a chothrom aige tighinn air ais agus tha Alba a' cluich Brazil an ceann latha no dhà. Mar sin, ach chan eil mòran sgilean aig Somhairle Òg fhathast. Agus tha mi air seòrsa toirt air claothach, tha mi toirt air brataichean a thaghadh, 's a-nis, bha mi a' smaointinn, dè thèid aige a dhèanamh. Còrdadh. So sin a dh'fheuch mi, tha video agam an seo, sealltainn dhuibh. Chan eil mise air seo fhaicinn. So dè an system? Nise, bha an t-uisge ann, so bha mise a' seasamh a-muigh, bha na brataichean agam. Cia mheud? Agus gu math sìmplidh. Cia mheud tadhal a chuireas Alba? Cia mheud? Dh'fhaighnich mi còrdadh a dhèanamh airson gach tadhal. Cia mheud tadhal a chuireas Alba? Nise, cha do thug e às a' chiad dol a-mach an àite. Thug e aon. No, fuirich, no, fuirich, aon. Dhà. Creid no na creid, thuirt e dà thadhal gu Alba an aghaidh Brazil. Ach an uair sin, cia mheud son Brazil? Cia mheud tadhal a chuireas? Dhà. Gin a bharrachd, gin a bharrachd airson Brazil? Dìreach dhà. Thog mi bratach Brazil, agus anns a' bhad, rinn e na dhà dhiubh, ach rinn e seòrsa fuaim annasach an dèidh làimh. Nise. Fuaim. Alba a' dol tro. Well, 's e sin a' cheist, dè tha am fuaim sin aig an deireadh a' ciallachadh? A bheil sin a' ciallachadh gum bi seòrsa connspaid ann? Agus gum faigh Brazil treas tadhal no rudeigin, no am bi penalty, am faigh Alba am penalty a tha sin? Cha robh e soilleir, a chàirdean. So, tha mi a' toirt cothrom dhomh fhèin. Tha mise a' dol a chur earbsa ann an Somhairle. Ach chan eil e really a' tuigsinn an dreuchd a th' aige, ma-thà. Chan eil ach 4 mìosan a dh'aois, Hannah. Sin ag iarraidh mì-chinnt seo, a Shomhairle. Well, tha mise dìreach a' mothachadh nach robh thu a' bruidhinn air Somhairle an Cuilein nuair a bha thu a' bruidhinn air a' pub quiz. Gun robh mi fhìn 's Somhairle gu bhith a' dèanamh pub quiz còmhla. Bha chòrdadh sin rium cuideachd. Dè cho math 's a bha Somhairle ann am pub quiz? So, tha Somhairle a' smaoineachadh gum bi sinn, dè, co-ionann le Brazil? Dhà gu dhà, sin a thuirt e. Dhà gu dhà. Well, bhiodh sinn gu math toilichte leis a sin. Bhiodh. Dè tha sibhse a' smaoineachadh, Catherine? Oh, tha mi a' feuchainn gun a bhith ro dhubhach, mi an seo ro dhubhach, ach bhithinn toilichte le tadhal againne, ach chì sinn, 's dòcha 3 a 1. Gu Brazil. Gu Alba. Oh no. Bhiodh sin gar fàgail air 2.5 points, air goal difference, nach e? 'Cause tha sinn air neoni an-dràsta. Tha sinn air neoni an-dràsta. Okay. Gabhaidh an rud sin. Cha mhòr. Dè do bheachd? Yeah, dè do bheachd? Saoilidh mi gum b' urrainn dhaibh a chumail, like, can aon thadhal an urra. Cha do leig iad a-steach ach aon an aghaidh Morocco agus tha fhios againn gun toil le Steve Clarke a bhith, sgioba a bhith aige ann an cruth gu math teann agus gun cus dragh a bhith aca mun na tha dol aig a' cheann eile. So, tha mi a' smaoineachadh tadhal an urra, ach le, 's e son dòchasach a tha mi, a bharrachd air misneachail, 's dòcha. Mise ag ràdh gun robh mi a' feuchainn gun a bhith ro dhubhach. Chan e seo Brazil bhon Chan e, chan e, agus sin an rud cuideachd, nuair a bha mi a' coimhead a' chiad gheama, bha mi a' faireachdainn gun robh tòrr dhaoine a' dìochuimhneachadh sin, coimhead Brazil agus Morocco. Agus dè cho math 's a bha Morocco an aghaidh Brazil, agus an uair sin bha mise a' faireachdainn, às dèidh an geama mu dheireadh againn an aghaidh Morocco, nach robh a' mhòr-chuid 's dòcha a' tuigsinn sin. Chunnaic mi anns a' chiad gheama aig Morocco agus Brazil, bha dealbh ann dha, I don't know, dìreach, fhuair sinn sealladh dha R9, Ronaldo, Kaká agus Roberto Carlos còmhla a' coimhead a' gheama. So bha mi ag ràdh rium fhìn, well, 's e cluicheadair aghaidh, tha iad a' dol bho Ronaldo gu cluicheadair aghaidh Brentford. Faodaidh sin, nì sin a' chùis air sin. Tha mi an dòchas. A bheil thu fhèin dòchasach, Hannah? Tha mise a' smaointinn gum buannaich sinn. Seadh? Bheil? Bheil? Yeah. Gu dearbh. An e dìreach clickbait a tha seo? No, chan e, chan e. Tha mi a' smaointinn gu bheil chance againn, tha mi ag aontachadh leatsa. Agus tha mi a' smaointinn ma gheibh sinn gu 89, 90 mins. Shankland. Canaidh cuideigin nam chluais a-nis de sguir a bhith ag ràdh mins. Ach, yeah, ma gheibh sinn chun a sin, tha mi a' smaointinn Tha cuideigin a-nis nam chluais. Gremlins. Ma gheibh sinn chun a seinn, tha mi a' smaointinn gu bheil chance againn, yeah. Agus nach e a bhiodh math. Ach nach e an t-sòlas sin 9-10 mar a thachair an aghaidh eile. Ciamar a nì sinn a' chùis air Brazil? Oir ma chluich sinn mar a chluich sinn an aghaidh Haiti, cha tachair e, an aghaidh Morocco, chan eil coltach gun tachair e, cha do chuir sinn tadhal. Dè dh'fheumas atharrachadh gus sin a dhèanamh? Gan an dog bhon toiseach? Ha? Shankland aig an aghaidh? Shankland aig an aghaidh, chanainn, agus an uair sin, feumaidh sinn a bhith nas fheàrr aig a' chùl. Yeah. Yeah. Fad a' cus mearachdan ann an aghaidh Morocco, ach ma tha sinn, tha mi a' smaointinn gu bheil rudeigin a tha fhathast a dhìth, chan eil an click no an gel sin air a bhith ann fhathast, agus tha mi a' smaointinn, yeah. Chan eil againn ach aon gheama air fhàgail, cha chreid mise gum bi gu leòr ann an trì puingean. Bha mi gu math tàmailteach air sgàth 's balach às a' Ghàidhealtachd ann, cha robh Ryan Christie uabhasach math an aghaidh eile, bha mi an dòchas gum biodh, tha sinn gann de chluicheadair a bhios a' cumail grèim air a' bhàlla. Is gun chaill sinn Billy Gilmour, agus bho mo shealladh-sa dheth, 's e an ath dhuine a nì sin dhuinn, 's e Coinneach MacIlleathain, mas saoil leam a bhith ga, 's bu chòir dhàsan tòiseachadh aig àireamh a sia, mar a bhios iad ag ràdh, is faodaidh McTominay an uair sin barrachd saorsa fhaighinn. Agus feumaidh na rionnagan a tha sin, feumaidh iad tionndadh an-àird, McGinn, McTominay, a droch, droch fheum orra. An sibh a' smaointinn gu bheil, chan e an t-eagal 's dòcha, ach gu bheil iad 's dòcha a' faireachdainn rud beag. Tha sinn a' cur uiread cuideam orra mar dùthaich. Yeah. Tha, yeah. Well, 's iad na cluicheadairean as fheàrr a th' againn, nach bu chòir dhuinn, 's e cothrom mòr, 's e, tha Messi air hat-trick a chur anns a' fharpais as motha, 's e aig na geamaichean mòra, feumaidh na cluicheadairean mòra cluich. Yeah. Ach chan eil mise a' smaointinn gu bheil iad air a bhith cho dona sin. Ma choimheadas tu air na stats aig McTominay, tha e air a bhith uabhasach fhèin math. 'S e dìreach 's gu bheil sinne a' coimhead airson rudeigin a tha sònraichte bho McTominay. Tha mise a' smaointinn an aghaidh Morocco, mar a bha thusa ag ràdh, Catherine, cha do chaill sinn ach aon tadhal. Tha sin math an aghaidh sgioba mar Morocco. Agus cha chreid mise gu bheil sinn air a bhith cho dona sin, agus dìreach, yeah, chan eil againn ach, mar a tha mise ga fhaicinn, aon gheama air fhàgail aig Cupa na Cruinne agus, yeah, feumaidh iad dìreach a bhith suas air an. Rud nach eil a' còrdadh riumsa cho math, tha Alba tràth anns an fharpais. So bidh geama againn deiseil, cha bhi fhios againn fhathast a bheil Alba a' dol troimhe, bidh againn fuireach latha no dhà. Fhios aig na sgiobaidhean eile, dè a dh'fheumas a Tha gu bhith uabhasach a' feitheamh, mas e trì puingean a chrìochnaicheas sinn leis anns a' bhuidheann, bidh e uabhasach a' feitheamh. Bidh sinn a' chùis air Brazil, bidh e ceart gu leòr. Yeah, bidh, mar a bha Hannah ag ràdh. Yeah. Yeah. Click, an e clickbait a tha sin? 'S e dìreach gu bheil mi dòchasach, tha sinn aig Cupa na Cruinne, tha chance fhathast againn. Tha mi a' smaointinn gu bheil, mar a thuirt thu fhèin, tha e gu math doirbh às dèidh mionaid. So, mionaid agus às dèidh an geama, tha e cho cudromach, ged a bha mi toilichte nach robh barrachd na aon tadhal ann. Tha e cho doirbh a bhith misneachail às dèidh sin, dhaibhsan a tha a' cluich, dè cho doirbh 's a tha e cumail air dol mar sin agus tha fhios agad gu bheil an uallach sin ort is, yeah. Yeah. Yep. Dè na planaichean a th' agaibhse son a bhith ga choimhead, an geama an aghaidh Brazil? Tha mise uabhasach dòrainneach, tha mi ag obair a-rithist. Agus bha mi... Chan eil thu, chan eil thu air a bhith ag obair son a h-uile geama? A h-uile geama, bha mi air ràdh rium fhìn nach dèanainn ach dhà a-mach às na trì, 's gun dèanainn gun an taigh innte. Agus tha mi a' faireachdainn mar gu bheil, tha am pàirc gu bhith gu math, well, an fheadhainn a tha ag obair ann, chan eil iad gu bhith air an dòigh, is gabhaidh mise faighinn an ciall son ticeadan làithean, mas robh iad gan cur a-mach, is gu bheil mi gu math dìleas ris a' phàirc, feumaidh mi aideachadh. Agus an uair sin chan eil mi a' dol ann son gin dha na geamannan, is gu bheil mi ag obair. Ach tha e a' còrdadh glan rium, feumaidh mi aideachadh, tha mi a' faireachdainn cho taingeil an cothrom fhaighinn a bhith a' craoladh beò nuair a tha Alba aig Cupa na Cruinne, rud nach b' rud dùil leam a bhithinn a' dèanamh, leis a sin, bha e gu math, cha b' urrainn dhomh a bhith air an uair. Yeah, tha e air a bhith sònraichte, bha mise ag èisteachd ribh aig 4 uairean sa mhadainn, agus bha e neònach a bhith ag èisteachd ri Radio nan Gàidhealtachd, yeah, cho tràth sin sa mhadainn, ach tha e air a bhith sònraichte, na tha sibh a' dèanamh, ach aig an aon àm, a Chaluim, ag obair airson a h-uile geama a bhith againn. Well, mar a bha mi ag ràdh, chaidh mi a-mach air oidhche Haoine às dèidh craoladh, so. Well, is Dè bhios iad ag ràdh, losgadh a' chaill aig gach ceann. Yeah. Aye. Oidhche Chiadain a bhios ann. Is mi an Alba gu math. tha mi cinnteach gum bi an t-àite a' cur, you know, bidh a' bhaile a' cur thairis le daoine. Ach a bheil na h-àiteachan gu bhith fosgailte an-dràsta, chan eil mi buileach cinnteach ciamar a bhios e ag obair. An aon riaghail a th' ann a-rithist, saoilidh mi, dh'èirich iad às dèidh deireadh a' gheama. Yeah. Bidh cuid de dh'àiteachan fosgailte an-dràsta co-dhiù, ach. Bidh. Yeah. Bidh fèin aig daoine nuair a bhuannaicheas sinn. Nì mi sin an aon rud a-rithist, tha mi a' smaointinn. Yeah. Air ais dhan a' bhàr agus espresso martinis. Espresso martinis. Aye. Agus bha tequila agam a' chiad oidhche cuideachd. Ò. Dìreach airson, well, bha mi feumach air rudeigin aig deireadh a' gheama. Ach, yeah, pie eile, 's dòcha. Agus, yeah, coinneachadh ri caraidean a-rithist. Abair diet. Espresso martini, tequila agus pie. Yeah. Chan eil thusa ag obair an ath latha, a bheil? Chan eil. Sin an rud, sin follaiseach gu leòr. Sin an rud nuair a tha thu cuideachd air do cheann fhèin, tha mi an-còmhnaidh a' smaointinn, tha mi a' smaointinn gu bheil mi deiseil air teagasg an-dràsta, ach actually uaireannan nochdaidh rudan eile agus, no, tha mi an ìre mhath cinnteach nach eil mi ag obair. Bheil thu, nuair a tha daoine a' seinn ron a' gheama, bheil thu a' dol mun cuairt, no? Beagan nas fheàrr, beagan nas fheàrr. Yeah, no. A-rithist, a-rithist. Tha mi fhìn air ais a-staigh seo an-dè, so saoilidh mi gum feum mi a bhith glic. Okay. Chan eil fhios gur leabaidh às an oisean, bhiodh e funky, yeah. Bhiodh e cho math dhomh leabaidh a bhith agam a-staigh seo aig an ìre seo. Yeah. Yeah. Am falach ann am preasa a chur aig an BQ. Dè tha sibh a' dèanamh? Well, tha mise an àbhaist gum bi mi aig an taigh, chan eil mi air a bhith aig an taigh airson geama fhathast. 'S dòcha aig taigh-seinnse anns a' bhaile, chan eil mi gu dhùnadh a dhèanamh fhathast, bidh mi ag ràdh, bidh e a rèir mar a tha mi a' faireachdainn 's ma tha ticketsan air fhàgail, ach seòrsa, is beag orm 10 not a phàigheadh, ma tha mi dìreach a' dol sìos an t-sràid bhon taigh, so. Chì sinn. 'S dòcha dìreach aig an taigh. Yeah. Leis a' chù, feuchainn ri sàmhach. Ach ma, yeah, an uair, bidh mi a' dùsgadh a' chù, is bidh party agam. Glè mhath. Bidh party agad fhèin, a Hannah? Ò, tha mise gu bhith aig an taigh cuideachd, ach bha David a' bruidhinn mu bhith a' dèanamh, 's ann, rugadh màthair David ann am Brazil. Wow! Agus bha e a' bruidhinn mu bhith a' dèanamh biadh Brazilianach airson a bhith ga choimhead aig an taigh. I was like, no. Biadh Albannach. Biadh Albannach, yeah. Cha bhi sinn a' gabhail ach Irn-Bru a-staigh an seo agus ag ithe haggis ach co-dhiù. So bidh mi aig an taigh ga choimhead agus an uair sin ma bhuannaicheas sinn, no ma gheibh sinn puing bhon a' gheama, yeah, 's dòcha gun tèid mi fhèin a-mach cuideachd. Ach tha mise gu bhith ag obair an ath latha cuideachd, so feumaidh mi a bhith ciallach. Gu mì-fhortanach, ach ma bhuannaicheas sinn an aghaidh Brazil. Tha ciallach ann, ach aig an aon àm, yeah, chì sinn dè thachras. Na can càil mus can thu cus. Sin e dìreach. Air eagal 's gur cuideigin ach ag èisteachd. Sònraichte math, uill, tapadh leibhse dhan dithis agaibh, ach mus falbh sibh, tha dùbhlan againn dhuibh. Dùbhlan a' Chippy-Uppy, mar a tha sinn a' gabhail air. Oh, man. Feumaidh agamsa seasamh an-àird agus stuth a chur air dòigh. Tha na riaghailtean gu math sìmplidh an seo. Chan eil, tha cumhachd aig Chippy-Uppies a dhèanamh. Mar a chì sibh, cò tha a' buannachadh an-dràsta, cò aig Dòmhnall MacEanraig, nach e? Ò, Dòmhnall fhathast a' buannachadh, ceart. Cha robh mise riamh math air Chippy-Uppies. Cha robh mise, 's bha mi a' cluich ball-coise. Tha. Calum, tha thusa dìreach, yeah, gluais sin a-mach às an rathad. Yeah, yeah. A-mach às an rathad. Right, cò tha a' tòiseachadh? Catherine. Oh, okay. Nise. Air ball agad, tha. Ceart. A Chaluim, le Catherine. Yeah. Ceart, okay. Na Chippy-Uppies, na daoine fhèin, siuthad ort. Feumaidh mi ràdh nach eil mise a' faireachdainn ro mhisneachail. Aon. Oh! Agus tha sinn air am ball a chall an seo, ma tha sibhse ag èisteachd, tha Catherine dìreach air a' bhall a chur air cùl na panels agus na sgrìonaichean a th' anns an stiùidio. Cha robh fiù 's fios agamsa gun robh beàrn an sin. Chan urrainn dhomhsa mo mhaslachadh fhèin a-nis. Seo math. Air ball eile againn, tha, sin, right, Calum. Tha ball eile ann, ach am ball seo nas fhasa. Cha tuig thu. Ò, chan eil sinn, ciamar a fhuair sinn dol a dhèanamh sin a-nis? Right, Calum. Right, aon dhut fhèin, Catherine. Right. Aon ann dhutsa, Calum. Tha mise a' smaointinn minus one airson sin. Chan eil mi. Nuair a bha mise beag, bha mi fhathast a' cluich, bha coach a bh' againn, bha Jim Vortigern, na wee Willie man a bh' againn air. Aha. Bha e ag ràdh, well, bha e ag ràdh rium bliadhnaichean às dèidh sin, you know, a Chaluim, cha b' urrainn dhut fiù còig Chippy-Ups a dhèanamh ach bidh tu a' feuchainn. Well, chì sinn, bhiodh còig gad fhàgail sa mheadhan mhòr seo. Calum, gabh greis, ge brith dè thogras tu. Calum Òg, sin. Calum Òg. Right. Right. Trì, dhà, aon, tòisich. Aon, dhà, trì, ceithir. Ceithir. Ò, ceithir. Ò, ceithir. Thall. Agus thall. Tuirt thusa ceithir cuideachd. Calum is Calum. Calum is Calum. Ò, well, a-nis. Well, sin agaibh e, bhuainn seo air Tadhal agus feuchaidh sinne a-nis leis a' bhall sin. Yeah, set seo, tarraingeach a chèile. Tilgidh sinn Catherine thairis air cùl an set seo. Cumaidh sinn grèim air a casan is gheibh i làrach aige. Thuirt mi gun robh e gu bhith uabhasach, ach cha robh mi idir a' dol ri sin.